Autoridade Protesaun Sivíl alerta komunidade sira atu fó importánsia seguransa an, molok akontese dezastre naturál ruma. Xefe Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Nelson Nunes Orleans, hato'o mensajen ne'e ba komunidade sira liga ho dezastre naturál ne'ebé akontese beibeik, tanba agora tama tempu udan. Komunidade ida-idak tenke proteje ba sira-nia an rasik husi dezastre naturál, husu mós ba sira ne'ebé halo viajen ho transporte, tantu privadu no públiku, atu toma atensaun ba kondisaun transporte ne'ebé atu uza ba halo viajen. Husu mós ba sira ne'ebé gosta hariis tasi, inklui sira ne'ebé hela iha foho-lolon, tenke kuidadu an, liuliu bainhira mosu dezastre naturál. Ami Autoridade Protesaun Sivíl, ami hatete katak ami hanesan instituisaun Autoridade Protesaun Sivíl, maibé atu hatete katak ita sira-ne'e hanesan protesaun sivíl ba ita-nia an rasik. Katak la'ós ami mak sai hanesan autoridade ba ami tenke halo prevensaun ba komunidade sira hotu, maibé ita rasik mak sai hanesan asegura ita-nia an wainhira hetan dezastre. Entaun ha'u fó hanoin de'it katak ita-nia situasaun de mudansa de klimátika, atu fó hanoin nafatin ba ita-nia komunidade sira, wainhira atu la'o ba viajen ba munisípiu, atu tau kuidadu ba ita-nia kareta, kareta sira-ne'e nia kondisaun di'ak ka lae, kada vez ita hetan dezastre iha dalan, ou buat sira-ne'e, ou rai namoras, entaun ita tenke tau seguru importante ba ita-nia an. I depois mós ba sira ne'ebé hariis tasi ka hariis mota, karik hatene nia an katak nia nani la hatene, lalika obriga, ou haree buat onda sira ne'ebé mai maka'as, entaun halo seguru ba nia an kedas wainhira akontese dezastre. Ida-ne'e mak ami fó hanoin de'it. I depois kona-ba, kona mós ita hatene katak iha kada vez rai mós, kada vez orsida udan, orsida rai mai loron naruk, entaun ita, ha'u husu ba ita-nia komunidade sira atu labele soe sigarru latun ne'e, arbiru ba iha du'ut sira ne'ebé maran ne'e, sira bele ai-han, bele afeta mós ba ita-nia komunidade, mós ba ita-nia ai-han sira. Tinan ida-ne'e ami halo sosializasaun ba iha suku. Tinan ida-ne'e ami Autoridade Protesaun Sivíl atu halo sosializasaun lei baze protesaun sivíl nian ba iha suku. Bele fó hanoin ba ita-nia, liuliu mai ita-nia na'i xefe suku sira. Na'i xefe suku sira atu bele fó hanoin ba sira-nia komunidade sira, liuliu ba dezastre naturais nian. Entaun, ho dezastre naturais nian ita bele ona atu asegura, atu halo prevensaun ba iha dezastre. Liuliu ba tesi ai arbiru ba ita-nia foho leten sira. Portantu, iha tinan 2025 ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl sei halo lei baze APC nian, hodi halo sosializasaun ba to'o iha suku sira, fó hanoin ba xefe suku sira atu kontinua alerta ba komunidade sira, labele tesi ai arbiru iha foho leten sira, hodi evita inundasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.